langong kado ka we tumpan nili ko chosong akadom nang tumpan pipajor lo nilinon ke than bonji mate pachini jalam the lapo hello ilitum asam ang kangalong kaprek district along PGR along le along kidua tum kurja khatwa pha eviction lap penajok non lahai akurja tu karbeng long lapen kaprek a district along haratum khaje pachong doi phan penang an kilut mate kang bagja mason theklong lo lasi labang solong ilitum lahai akurja tum phan nang litum along le philang lapen ke nang litum kido adim hal tum nang humri sitame nang litum alang tum phan ka accept se ji phan si chungri lo he ilitum karbiang long along lahaya kurjatum kewang pen bepa bihar na eklam amen pen tahai mate long le list amen pen tahai lapen ke alang litum nang litum phan penia dokana bahara pen amen pen tahai stame nang litum lahai akurjatum phan dim klong kipek pedaji phan si chungri lo lapen ke konan ne dim jongsi ang tan pen kewang akurjatum jongsi konane hem patavong kachi kimdo lapen ye konane medu che patavong sa halatum family ke do theklong porte alang tum hangke plungphit nangpo athema e tum karbeng along kichi ke betum nangke pleng khup ke damtang arni pen stame lason si itum karbeng anglong along bang bom lo sitame alang litum aphan iltum lahai kilang charidun jok ilitum alang tum han dimklong peksi non ilitum along rialong kiche ke betum nang pleng hup anpin lo non ke kiche ke betum anparta ilitum si apai kom o son si theklong lo lasi anto se ang tan me ke banga kiche ke betum la pa kurja tum jong si non alom nang kang back jump pen jong si ilitum pudun de plungun de pote mo ilitum along ri alang tum nang kiche right hipji alang tum aja kong du kokbo lasi alang tum phan na hokle karbi arada tum alang tum phan theklong pusame peng chepeng ra alang tuma kang thur pen puthot am thanga dim konat na kitoi thi pansi chungri lo pardon